95 bro. Bawa kita Nok Bai Kha Watwi Athukiri Nok na kuwagwi omahin khamai kenai di ono go tongni tongmani borok rok si thibai kemo tini hor thangai kuwago naji mo ono go mia sarik jora tongni tongmani naji go mahin thangka bro nok kuwagi sani kisa nok kuwak na termanai ono kuwak rung ke bor khar thamai ken chau obong angkai jamar vlog de khobjak Athukiri para amar rong bising puno gana aji ko jak jotono manai rung maton bekha chibrok ni ganti tongmani aji bai bro ini ko para kisa harung kahnyo uyanggo tongo rubiri hinjago koroma torambo wate bakangkai keo jago nok brok tang domon balok jak sinaji ko bising tiyo mai kinogo borok thaya bai jasi bai borok thilia tangko borok ko kharkhana ko pror tongmani ke thing thigam khorok jase Cabi rok to ko abo kuwang mani ya bolo ha sorkani nok manai bin man khungsa bin babni khungsa tomaga tongo to mane bin man khungsa ka haibun bob anok sika ma kangsa tong hnai onong no paya kho kita bo ak nok kuwang mani ya bolo boro sip khlainani iko tam nai tiar mak khai kata ori sek pono joro khai ko omo bahanyo paisu yak dogar kerja ko tam bagi male sugya solian bagi nogrok manfan pai me yamni bagi oja khaborok dogar kri phano yang ya dogar kri kho oja ka mane rok sema to baikha kiri bigra masaya phano tongle nango baba yapsong